Helo, Math o Reis yma. Dwi yma i wneud yr her trac mewn deg ar gyfer ochr un heddiw. Ai, beth amdani? Oce yym dwi 'di ffeindio'r presets 'ma yy dwi redag Logic jyst fatha software gyrchu yym i chware gwmpas ril ffeindio cord dwi licio'r so jyst fatha G fel 'yn a dwi'n trio cychwyn recordio. Swn i'n mynd ŵan. Lle jyst mynd i yy quantisio heina jyst neud yn siŵr bod dim yn daclus. Bob nodyn lle ma' fod. Iawn. A wedyn jyst neu' siŵr fod velocity fyny. Oce cŵl. So bach o cod yn mynd fyna. Bach o batrwm. Yym dwi 'di downloadio drum break gynna a dwi'm trio ffindio hwnna ŵan. Yym. Oce fa' 'ma. So ma' wnna 'di ga'l ei brosesu dipyn yn barod jyst 'di downloadio fo fel 'na dw i. So ma' 'na bach o effects a ballu mynd arno fo. A geith hwnna fynd i fyma. So ella be' wna i ydi ga'l bach o cordia gynta fatha ryw intro a wedyn so't of ga'l bo' dim i cicio fewn gwmpas y bar yna dwi me'wl. Oce so dechra roi bach fwy o layers ŵan. A reverb, delay. Iawn. Oce, a wedyn Quantisio, lwpio. Oce, cŵl. Yym, isio roi ryw fath o fês iddo fo 'wan 'lly dwi mynd i agor yym retro synth so js synth bach sy ar Logic yym Dio'm yn 'im byd ffansi jyst 'tha ryw copi ar y Mac o ryw fath o jyst y Moogs hen a wedyn jys mynd i agor presets ffeindio wbath dwi licio so yym ella rwbeth Ma' wnna 'di boi. Reit. Iawn, trio recordio rwbeth. Wrth gwrs ma' wnna'n swnio. Oce so rei hapus efo 'na. So neud rwbeth. Jyst leirio fyny 'm bach. So roid yr octave uwchben o fo wedyn. Iawn. Reit. Iawn, Dwi'n mynd i roi bach o sub bass arno fo. So jyst defnyddio sampler o fewn Logic, mae'n rhyw sample fatha presets. Iawn, jyst mynd i adio reit sub amdani. Iawn, awesome. Reit, mwy o layers ŵan. Yy felly eto'r un un sampler. Ma' dipyn o syna reit cŵl yn Logic so jyst mynd i fod yn defnyddio yym dw'bo ffansi bach o strings dwi me'wl. Ella bach o brass wedyn. Yym. Hwnna 'da. 'Na ni cŵl. Tydro bach uwch. Reit so jyst dilyn be' dwi 'di bod yn neud efo'r recordia cynt rili. Dych ch'bod 'di o'm yn byd cymlath yn gerddorol jyst wbath adio layers dechra fatha bildio fyny ar yr un syna sgynna fi'n barod 'lly. Fel sa wnna'n swnio. Ie bach o bum not fan 'na rwla. Ga'l gwared o 'na. Yym lle ato octave fi hefyd. Splash bach o reverb ella. Iawn. Yym. Dyna i hefyd ydi dwi'n mynd i roi bach o brass arno fo. So eto jyst defnyddio samples 'di hyn i gyd. Yym ond bod ma'n ga'l ei awtomatio trw midi. Fatha eto 'im byd cymleth o gwbwl rili. Yym js defnyddio'r mwya o syna sy yn y bocs yn barod. Oce. A 'di bob dim at 'i gilydd. Lwpio hein. Oce dau funud ar ôl fan 'na so dwi'n mynd i roid ella cwpwl o effects jyst cyn fatha'r yym jyst gyn y drop yn fan 'na wel drop a wedyn jys i roi bach fwy o impact i bo' dim. So ma' ryw clap lot o reverb arno fan 'na. A yy gynna fi ride yn fama 'di rifyrsio. Yy lle be' 'di wnna? Iawn. So js wbath i adio chdi bach fwy o punch pan fod bob dim yn yy cicio fewn o'r dryms a ballu. 'Lly stretcho wnna'n bach neud o'n bach hirach. A wedyn sblasio reverb i 'hein hefyd. Delay. Js ca'l bob dim i swnio'n eitha mowr. Llenwi'r bwlcha felly. Yym iawn. Oce. Oce dwi reit apus efo wnna 'wan. Dwi'n mynd i adio chydig bach o'r yym Tee Bee Three fan 'na. 'Lly jyst yn syml un nodyn actually hang on do wnna eto. Iawn. A wedyn cŵl so ma' Reit. Yym reverb ar hwnna. Beth sy 'wan 'de? Ww. Reit quick yn sydyn. A es i'n cyfo am munud. Ma' way allan ond yn roid yn mil e munud. Yym. Ah hang on dwi me'wl ma'r tempo yn rong arno fo. Sgwn i'm sa... Cytiau, match, cancel. Reit. Duw, wneith hynna. Ideal. 5 eiliad i sbario. Pro. Ma'n swnio'n well na lot o betha dwi 'di neud yn y gorffennol felly dwi'm yn me'wl allai fatha bod yn rhy yym anhapus efo 'na. Ma'n swnio'n ocê. 'Sa ryw syniad swn i gallu defnyddio wedyn dwi'm yn gwbo. Ie. Dwi tua deg munud yn iawn 'di? Ma'n cŵl fatha gweld be' ti actually yn gallu neud o fewn deg munud achos fel arfer ti fatha petha fel 'na ma' nw'n cymryd oria fatha swn i'n gallu cloi 'yn hun yn stafell am t'o' bron i ddyddia jys yn potsian ar ryw betha gwirion. Yym ond na dwi rili apus. A fatha o'n i'n deud gynna fatha yn gerddorol sa'm byd cymlath o gwbwl rili yn digwydd yma. Ch'mod yr un strwythur cordia ydi o chydig bach o noda gwanol hy- rei llefydd ond fatha mwy amdan defnyddio layers gwanol, syna gwahanol jys i fatha llenwi yym fatha frequency spectrum 'lly. Ond ie. Diolch. Gyrru fo i Radio Cymru yn yma. Dwi'n iawn fo?